Cummings. Sydd wedi gwythio ymlaen, lawr o'r ochr dde. Mae'n troi ddyn, chwilio am gyfle i groesi, mae'n gwneud hynny, McLagan! Chweched gol cyn McLagan mewn wthnos, mae o ar dan, ac ar ôl 10 munud, mae'r Barri ar y blaen ar yr ofal. Barri, unwaith eto, yn mynd yn uniongyrchol, mae Bale yn syrthio yn y pen draw, i Marcus Day yn troi ag yn ergydio. Na, do ddim yn wirion o bell. Ac yn wir fe gafodd o'r Zinski law ati. Griff John. Y dafliad, lawr yr asgell, a Darren Thomas. Griff John yn ei chael ei nôl, amser i groesi. Wedi canfo Kai Jones. Wel, oedd yn syrthio, fel nath o'r gydio hwnna. Rhai o'r cefnogwyr tu ôl y gol, yn gofyn am gicor smotyn. Ond yna ddim llawer o gwyno ar y cae. Bendant yna ddim diddordeb gyda dyfarnwr. Seinti. Thar mewn at Green. Green yn pasio i mewn i gwrs Cosby Caernarfon. A mae'n ddwy. Jordan Cottrell. Ac oedd hwnna'n llawer i hawdd. Cottrell yn troi ddyn. Ac yn gorfodi'r Bale. Heibio o'r Zinski. Mae'r ymwelwyr ddwy ar y blaen. Bailey ymlaen at Thomas. Thomas mewn lle. Lawr y chwith. Mewn i cwrt Cosby, mae'n mynd i lawr, a mae'n cael cic o smotyn. Wel, dyna ddim llawer o gwyno, a mae Mr Bryn Malcolm Jones yn eitha anisgwyl, efallai, wedi pwyntio at y smotyn. Mike Hayes, tair gol yn barod y tymor yma, a dio ddim yn ychwanegu at hynny, a mae Sean Bradley wedi cyrraedd yr ail gyfle gyntaf. A mae lwyddodd o i orfodi'r Bale, heibio i Lewis ar ôl i Lewis wneud arbediad mor dda. Mae Bale wedi dod at McLagan. A mae'n ei chael ei nôl, McLagan mewn lle. McLagan! Arbediad da gan o'r Zinski. A Beaumont yn clirio. A Jacob Borzinski yn cadw'r tîm cartra yn y gêm. Mae'n Barri, yn trafod tactega, wrth i Cummings, daflu hon ymlaen, a mae wedi syrthio i Kavanagh! A fe gafodd o'r Zinski droed ati, ac oherwydd hynny, fe ath y Bale fod feddi, heibio'r postyn. Peniad ymlaen, mae'n cael ei tharo dros yr amddiffyn, at McLagan! Arbediad gan o'r Zinski! Ar ail gyfle heibio'r postyn. Ond mae Jakub Borzinski wedi llwyddo i gadw Caernarfon yn y gêm.